PNTL entrega folha resposta ezame kulturál kandidatu PNTL nian ba Ministériu Edukasaun atu halo korresaun. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste entrega folha resposta ezame kulturál kandidatu PNTL tinan 2025 ba Ministériu Edukasaun hodi halo korresaun ho mákina modernu. Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Pedro Belo hateten, kandidatu PNTL 13.000 liu mak partisipa iha prova kulturál, tanba ne'e agradese ba Ministériu Edukasaun ho tékniku ne'ebé mak apoiu Sekretariadu Rekrutamentu hodi halo korresaun ba prova kulturál ne'ebé mak hala'o ona iha loron 12 fulan Outubru tinan 2025. Ohin, Sekretariadu mós hatete ona katak durante ne'e prosesu hahú husi dia 5 de agosto to'o mai, depois ita tama ba iha faze de selesaun de dokumentus, isso, depois de selesaun de dokumentus remata, ita kontinua mai iha provas kulturál, provas kulturál ne'ebé maka ita fahe ba iha ba kada munisípius, munisípiu 12, inklui RAEOA no mós Ataúro. Ne'ebé maka ema barak tebetebes ne'ebé maka ba partisipa, i ita hatene katak dia 12 liubá, i remata kedas iha loraik ne'e, dia 12 loraik remata, i depois, horiseik, ita-nia materiál sensitivu sira, liuliu materiál ezame sira, mós lori fila fali mai fatin sekretariadu nian, i horiseik kedas, reuniaun ida ne'ebé maka atu hala'o husi ekipa júri no sekretariadu, i foti desizaun ida katak ohin ne'e ita komesa abertura ba iha korresaun ba ezame provas kulturál nian. Iha fatin ida-ne'e, ha'u hakarak agradese ba Sua Exelénsia Ministra Edukasaun, ne'ebé maka kooperasaun di'ak tebetebes ho Ministru Interiór, Sua Exelénsia Ministru Interiór, ne'ebé bele delega ita-nia ekipa tékniku sira ne'ebé maka durante ne'e apoiu tebetebes, ekipa tékniku ne'e ekipa sira ne'ebé maka profisionál tebetebes, i durante dala barak ba ami mesak de'it karik, susar uitoan, maibé tanba sira-nia ajuda, sira-nia tulun, maka foin ita bele hala'o servisu ida ke bele ita haree difisil, maibé ita bele ultrapasa. Ekipa tékniku sira, entaun hamutuk ho sekretariadu, ne'ebé maka ita la, sira halo servisu ida ke di'ak tebetebes, ne'ebé dala ida tan agradese tebetebes ba ministra, bele haruka ema ne'ebé maka iha kualidade, iha koñesimentu di'ak, koñesimentu kle'an, ba apoiu ba ekipa sekretariadu, i ohin ita bele tama ba iha korresaun ba iha ezame provas kulturál nian. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus agradese ba PNTL tanba durante ne'e instituisaun rua halo kooperasaun di'ak tebes, tanba ne'e Ministériu Edukasaun prontu apoiu nafatin instituisaun PNTL. Ministériu Edukasaun, ami sei bele kontribui teknikamente, iha faze ne'ebé mak ami bele kontribui, i ami mós agradese tebetebes ba PNTL ne'ebé maka ba kontinua nafatin iha kooperasaun di'ak tebetebes ho Ministériu Edukasaun, ami sente katak ida-ne'e responsabilidade ida i ami mós interese boot tebetebes atu instituisaun rua ne'e no futuru atu bele iha kooperasaun di'ak liután. Tanba realidade hatudu katak estudante sira mós iha sira eskola mós hetan apoiu husi polísia komunitária, i nune'e mós iha workshop barak-barak kona-ba transporte rodoviáriu, kona-ba asuntus barak tebetebes ke PNTL kontribui ona di'ak tebetebes, ke ita hahú katak dixiplina, ema hotu-hotu tenke dixiplina tanba bainhira sira atu mai sai polísia, sira sei sai estudante ne'ebé mak iha papél do Ministériu Edukasaun ne'e. Tanba nune'e, kooperasaun ne'e, ami agradese tebetebes, i mós tékniku sira-ne'e, sira mak tékniku ne'ebé mak durante ne'e halo korresaun ba ezame nasionál, i mós elaborasaun de pontus de ezame nasionál. Entaun, ha'u bele hatete. Hafoin abertura, segundu Komandante Jerál PNTL ho Ministra Edukasaun halo kedas observasaun ba mákina korresaun ba matéria prova kulturál nian. Lúcio Correia, GMN.